Бұған дейінгі бағдарламалардың бірінде Молданазардың инстаграмдағы парақшасына салған суретін сөз еткен едік. Не болған білу үшін әншінің директоры Еркебланға хабарластық. Оның айтуынша, демалыс күні велосипедтен құлап қалған. Бірден ауруханаға түскен ғалымжанның иығына операция жасапты. Қазір жағдайы жақсы. Дегенмен әлі біраз уақыт дәрігерлердің қарауында болады. Ендеше, ГАКУ арнасы сіздің тезірек сауығып кетуіңізді тілейді.